Ya está aquí este sudaca. Me ha dicho Josito que necesitaba ayuda. Y como usted me está ayudando a mí con los papeles, pues aquí estoy para lo que haga falta. Gracias. Gracias, amigo sudamericano. Aquí se ve que alguno de vosotros habéis heredado la generosidad y nobleza españolas. Sois una degeneración de la raza, sí, pero con corazón. Ahora, ¿Chávez es un gorila o es un chimpancé? Depende, hay tesis, ¿no? Hay quien piensa que más que nada es el patriarca de una serie de homínidos. De hominio. Sois una degeneración de la raza, sí. Es el patriarca de una serie de homínidos. De hominio. Que se están extendiendo por toda Iberoamérica, ¿no? Sí, sí. Que su primogénito es Correa y el más peligroso. Y es más lenguaraz. Sí, sí. Y que tiene, más bien cerca del chimpancé estaría Evo. Sí. Más pequeñito, más manejable. Hoy estamos en medio del caos, por culpa de esta casa rosada que ustedes ven enfrente ahora. Por favor, Estados Unidos, ayúdenos, porque nosotros somos gente digna y somos amigos de ustedes. Y queremos en el libre comercio, en la dignidad y en la Unión Americana. Y Estados Unidos, ustedes son parte nuestra. ¿Cómo piensa usted que puede ayudar a Estados Unidos a Argentina? Si ve que hay algo que está mal, Estados Unidos es un país líder en el mundo y en América. A mí Miami no, mucho no. No, Miami no me fue. Ah, me encantó, chicos, me encantó. Es un lugar, yo hacía 35 años que no iba, ya lo comentaba. Ha cambiado muchísimo, pero está hecho todo para el placer. Para el placer, ahí todo es que medio hueca, cabeza hueca, así que si yo le hablo peor. Mucho cubano, ¿no? Ahí todo es que medio hueca, cabeza hueca, así que si yo le hablo peor. Mucho cubano. ¿Se viene una derecha más simpaticona? Hay una derecha más numerosa, porque está casi festejada por algunos medios, ¿no? La derecha se ha apropiado del sentido común, se ha apropiado de la simpatía, del glamour, y entonces resulta más fácil ser fascista que antes. Antes no, había que encerrarse, ser hosco, y ahora no, parece que se puede ser fascista siendo simpático, siendo sonriente.